pura tasty. Thapa bisin je thungui tongo gopal. Asak sincha. Ya piro manja khe kisa norok kisa hello guys. Hi no hi lam supiro norok no taisa ani YouTube channel no bahai tongmai norok kha khayo kaham no tongna hino hinkai chungbo kaham no taksak to hinkai ang norok no tini Chini Tripura rok bahai ke mui songsa hinkai tai bahai ke mosdeng khai oborok phunai hinkai taisa Chini parao kaisa dangerous jongjak tini hinkai norok no tini obo phunungnai tamungkha obo last day maimir rok songbai kangai norok no phunungnai kakirma sinja baire ni phaimani bo hinkai obo norok no phunungnai oborok manjakmani hinkai norok nai tongde ani video no joya sak nai last day phunungnai norok skip ta khaide ani video no naina musung khangkai tho pagoro dalai rojak thani no phataro se mai misai masako nok sarokai dalai rojakya gai phataro takai ang phanok puti khayo sakang berama mosoro goi jotoro gai kutu gai erpore phago sangka takai kutu goi tong rosani paikhanbai hinkai ibukai sobai rogo laksu khaina bagai mane mosdeng khaina bagai hinkai iko mosdeng khaina bagai mosona kha hinkai shipping rogai sobai laksu khainai hinkai guli gando berama kayong sobai mungkangke mosor yongnai berama yongnai yan basa agi thungi tong sinja dalai toy roko toy chari tongo dalai adang madang ijang kare simen kaya kham tau beram bude mun khata okhe mosor yongna bagai korea bokaka mosor yongna 시빙게로 손만 러글러게 빼로 충분한 거 시빙 울베카 이게 덕하이 이거가 সবাই লাগাই মস্তেং তারপরে শিপিং বাই সম্রগাই বলছি না সাপিংাই শিপিং রোগাই চানাই প্লেট এরপরে তাবক মশলাই বল নাকি 한자기야 니가도 니가 다 하지 못하래. Pura tasty. 1 minute 37 seconds later. Okay, my kulka, my chani bagoy. সবাই লাগছো hinkai aro phanok butoi hinkai amthai masuni ani mui abai kam kora songjak ai tabuk ingkho orai bala yokjak start ei mama phai beri tongan basakai lama yang je bonomang rokfere matongo muksele nakhol jakpong hinai kirijak sungkai tabok mama ijang thapa bisin je thungui tongo gopal asak sincha mama ijang nalai nung tambo thung ibu tambo ibu ton hai gundi thung na mamang sudu
se angkitan busan log se matong sio tabung muksile jong khor jak po kai kirimani bukhaje tamjani hayung tongka kai dei bui sahara jerai masano rokfere thangabo langai bosta dai tilangna bagoi o jerai khaji kabo jerai kisa buji jakhinda kai o jerai khaji ge thangabo kai khaji ge thanga kai manrukliya kai ulo hinga okra rok khana ka hinda ga okra rok khana kan ga waishno khaji glai phayo o inkono muksile rong moi bukhanta buoi police ni ya goro hakapa kai o jerai umani ke ungnaro jesan jerai phano engko jangnan chance tongo o jerai kai norok bo kisa norok ni busarma kisa nai tongjadi mo tabu to jotoni parao no onkhojang khna jungnu yata buini baksa jaga to nukhana bui kai norok no asungno koijo norok ni busano kisa kaham ke nai tongdi kai asungno ko gai tini norok ani channel lo tinu prothom hingai kisa channel no subscribe khai rujati kai video no kisa share khai di asungno ka hambai tata